What's up guys, selamat datang di channel saya. Hari ini saya akan memvideo suara saya itu mirip kayak Ultraman ya. Pertama-tama saya akan mengeluarkan suara Ultraman Zero. Dan yang kedua adalah Ultraman X. Yang ketiga Ultraman yang paling pertama banget. Yang keempat Ultraman Ginga. Sudah. Yang kelima adalah Ultraman Fuma. Dan itulah suara-suara yang saya keluarkan tadi. Tapi sehari cuma 5 kali ya. Besok saya akan mengeluarkan suara-suara yang lain lagi cuma 5 kali. So thanks kalian untuk menonton. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya. Jangan lupa mencet tombol loncengnya biar kalian tidak lupa video-video yang saya bikin ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.